Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Borjan MAC constituency keparlo pon, Dillai Police Station keparlo pon ahavar Upper Hatoka arong amekar Protom Terang lapen alangli achor Meglar Tokbipi atum asopo Chesong Terang arta ningkan 2 langtuk kejang pen ajoksi apran dam nangjuilo. Kedamtang Matijong niphai 12 arni karlitang Chesong Terang abang langtuk along jamdam choklo. Lapu anat alangli asarpi abang Meglar Tokbipi pen semi amena akam kachelangdun ajoksi asopo aphan ke tongsekot pen chelangdun thong thekthedetlo. Malomso aphi asopo aphan chiridunlo. Puvoiphit semi chiridun bom ta thekdam longledetlo. Lasi aphi an abangke langtuk along chelangdam apor ahut abangke asopo abang kanglang ansi thekpon longronglo. Tongsekot pen se kelangji aphan Dimapur anat chepon bomlo. Bonsemi tovar ebeng along anmatsi karlitang Chesong Terang abangke achethe avedetlo. Joike pen langlong nangji pusi alanglitum semi langtuk mate langhi chihut ponlo. Bonsemi kedukdet ajoine pensi labangso langtuk along semi ring adang abangke chepangni pon thekthedetlo. Laso ajok pensi karlitang Chesong Rongpi arta avepin pen semi apran dam nangjuilo pusi alanglitum pen chethan pon rinti. Lasi non kachari bom BJP sorkar atum pen prapjin pen semi langtuk mate ring abangke nangselam pi pon asonte mesenji pusi alanglitum pen chiningri pon. Neli su setame ring ko lahai kave ajoine pensi chutung pawar pawar lo, ma lahai so pukhuri alongsi jangdunlo, lapen oso amen abangke Chesong Terang. Lapen neli lahai keduk kesung ajoine pen masi neli ke non puta jo pon avelo. Si nanglitum setame alose sorkar atum ta nangkerapji aphan abangke non ke ring isi abangke nang-elo asonte, ring do asonte laso su thithedetji ke. Ring tovar. Ring tovar he, lahai ke kasiksak ajoine pen masi pu chutung pawar pawar ma oso abang pune pune vever rok ma jangdunlo, lapen amen abang la hanu Chesong Terang lo. Te laso Chesong Terang lo. Laso oso ningkan ko-an bak dopo? Ningkan 2. Ningkan 2 ave chot. Oh, oso abang ningkan 2 arta lo. Tarik ni. Ante la koson mesi kachopho longpop lo laso oso non? Laso oso abangke lapulo juibom juibom dambom ma. Apai sok erot. Apai abang sok rot bomlo masi ala oso abangke pu vever rok arta ma jangdunlo. Tangte labangso oso aphan nanglitum la jangdet pen ulai dun phil pen nangtum pini ason Medicare along asong kepon ason keklem lo ma? Diphu po, Dimapur si pon. Dimapur si pon. Dimapur ponlo, asilip ta nangpenelo, certificate pulo ne, kopilo ne, anta chechinine detlo, netum ta manghu mangram lo, pa pon tong thekthedetlo lasi jo la. Halo jo hadak pen nangkelodun abangke Dimapur kithidam asilip nangkelodunlo. Lasi a-oso kopune kopune apai apo aphi aphu abha langno ajoine lo. Hala tovar kepon kedam ta siksak chetlo. Lasi non abangke jo lang ta kave ajoine lo, hem rihidi sok erot pu ma. Apai atum along juidun bom, juidun bomlo, apai atum along kejuidun amat. Apai ta sok erot chelangdetlo, amat kosonne laso oso kopi abha, kopi kopai kelangno lone. Amat ring along abangke, pukhuri along abangke jang amlutlo. Amat ke laso ka-ulai dam pu ke ta theklongle reklo he, chiri damlo, langlo ribom ribomlo, chetheklongle amat ke damjuilo. Amat ke kosonne aphi abang pukhuri along langthu ma pukhuri along dokoklo, amat ke a-oso ke aphi ka-ulai pen ta langdunlo, lang ta putingdunlo, pu pinilo, abang mithe ta pu berdunlo, amat kosonne rengredetlo ma arut tame pu mondir cheponlo, mondir pen ta hadak civil along anta, Dimapur civil along anta cheponlo he. Laso dak tame un-edetlo, kosonne bhaigo kelangno ajoine ma jo la non neli su atum ke abangke nangtekang buplo, lasi aphi aphu atum aphan an tame jo neli ta alam ningje thekthe setame asing ton ikok le jo. Tame alam lo. Na, non ta, ta, to ma. Neli su lo, ne sopi aso lo. Dak abangke ne isi matha te nepo nepa Terangpi neli ta. Lasi nepo nepa tame ne ta ne osa le he. Pu ne sopi pondetlo, pon ne osa lo he lasi. Kopulang latum ta bhaigo langno lo, chichininedetlo. Lasi la alam abangke an an thekthe tame kopu pune koson son ne tovar kehelo ajoine, tovar keheno ajoine ma jo. Thek unlok ma chijinso joklo. Lasi ke ningkan oso ta ningkan 2 plengple lang. Lasi dak ning ta kedo ta ningkan 1 ta avelang ho. Ningkan 1 ta avelang ho, dak ke nelitum along loksi kedo, Tokbi hem loksi kedolo, dak kedo pen hem chedampo, hem arbung arphe chedampo ma dak chevang non tereklo, pining hidi kachoklem ajoine ma jo, kopu pune koson son ne chichininedetlo. Laso hidi keklem ajoine ma aso abang apran dam binlo. Lasi ko chinine an abang ke than-ik thekthedetlo. Than de ako de. Tangte labangso ring kave tovar khengno ajoine pensi la nangli su abang ke apran dam-ikjuilo di. Kalang. Tangte nangli labangso aphuthak sorkar aphan nangli pi puji mane nanglitum lahai lang nangpipe pusi pu ma tovar nangmesen ave pu. Tovar. Hai pusi pu ma. An abang ke neli ta lang abang ke ta nong e pu. Asa o sitame la tovar na abang jongsi pakalo pulote la bai ning them cholo athem te nonsi iphrang ke keding lang jo ne su tame aphan ta matha dun nangkok nanglang non ne osomar atum aphan an tame, anke tovar jongsi mesen te kepon kedam tame asap o avor sai mesenpo mati. Anke la lang ta mo pajo pajo te nangpipo, nangpi nangpo he labang ke tame men pule nangpitong le te tame men ke la tovar abang bonai pi nangpo. La-anlo pulote neli the, nening themuchotlo. Keso ke-un-e tame men ke lasi chepon paphrangji. Tovar si paphrang nangji. Pu atovar, pu atovar tame nahok pen le ponji tame tovar abang mesen nangpo lalo. Ning ke alam abang ke an an ningje thekthedetlo ta la tovar abang e pame pitha pulo sorkar atum sitame atovar heno ongchot jo. Lasi la-an avelo. Sorkar aphan ke chuningri. Karbi Anglong along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum pen quality education kevanji aphan keklem kedam chepaduk ponlo. Lapen ke kedamtang aningkan ahut pen semi HSLC lapen HS asarlang semi nangme muchot asonsi thek ponlonglo. Lapuson apor ahut Diphu Rongnihang LP School along luthan bangphi BJP amei meeting along chetodun rong ke aron ave. Lapen ke chelonle. Osomar atum aphan toklang kethanji abangsi mei meeting along chetodun rongle putangte osomar atum aphan mentulo toklang kethanpo. Lasi lason asai si klempon rongle putangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum Karbi Anglong aphan quality education kevanji aphan penke kekham khedun asonsi mandetlo pusi KUYA, LYDC, KHDRC, KYSO, YAK lapen ke KYDA Hemphang asong atum pen ning ingsamsi chepaklangpon. Phuloni joint mass joining along inut lothan bangpi amen ke Sabina Teronpi pusi netum social media ateng karjulong. Pen MLA akehai Dr. Ronghang apiso ahem asorlo. Lasi isi matha dam meme pute quality education kiri dam pu Karbi Anglong ke parlin phak. Pi apotsi parlin phak pu nangkok ma labang ke quality education school hem along le kelong kali pusi alangtum keklem. Lasi quality education pon ke mass joining alongsi quality education do pusi netum matha dun nangkokpo. Athema te isi do, Right to Education Act 2009, Article 27 ateng pulote alanglitum dak school pen any other institution along abang kedamji aphan ke alangtum aphan thang a-permission lapen authority ave. Semi isi do natural pen disaster lahai ahut abang ke lake alangtum emergency ahut abang ke lata authority pensi kedam nang. Sitame arnisi mass joining along abang ke manghuhak. Kosonsi authority pen alo kedotong hadak mass joining along mapla karvak dun ma. Mate council authority pen isi alo pali do ma. Hadak pusi netum council asor aphan karju-ongtung. Netum pini dak kedo nangkok ke kanghong jiring olo council asor pen isi lam klarduji ma pusi. Sitame pini anta alam klar ta ave, ajat ta ningje ave, lasi netum ke pini Hamphang asong pen kaningje nangkok ke Sabina Teronpi pu abang ke alangli school thanveklo lapen alangli choklemveklo pusi netum din nangkoklo. Lapen laso apot akhai education in charge Richard Tokbi lapen ala dak student organization pina an do quality education aphan alanglitum kepame aphan pu along along ketoi do. Sitame laso a-mass joining along kedun rong abang ke la Richard Tokbi alangli punctuality keklem along ke amoi kepabobdun pu asonsi vangjuilo. Lasi education pame pute foundation la kethan abang jongsi nai political mileage along dun rong, mane amonit aphan kepahai aphan aning hang rong pute foundation, LP school foundation te laso osomar ke api apo ave asonsi dokoklo. Lasi netum akehai Richard Tokbi aphan netum choningri abang ke laso a-teacher aphan ke non mat immediate terminate phit nangji pusi netum kehang padolo. Hai nai, amu ke mepik, amu ke develop piklo, lason tong master atum ta, LP school a-master atum aphan a-mind wash dam nangji ma. Lason ke chokche. Lasi school ke a-master ani atumlo pulo tangte, latum ke lut than nangpo, bon donoi avenoi, bon do ahut pulote alangtum awareness program tame school hem dam me. Alangtum awareness program kali kopisi kechokche ma, ahem arit an cholong ma cholongle ma, lahai ta alangtum right to education along a-act do, aron do. Lasi lason atum aphan ke prapjin pen action en nangji, lapen ka la-anchot kalilo, akaprek a-department jongsi lason dothukok pulote hala aphan ta action en nangpo. Kali pulote Karbi Anglong anuttin a-master, employee do-an atum ta aning hang aling dam jam dam vang jampo. Athema ne purial ke laso EM ke, laso pu MP ke ne don ke, MLA ke ne ke, minister ke netum adon ke pupo, lapusi anuttin ta dam jam klem jampo. Lasi development kalilo, development aphan kepadukdun akam si klem rongpo. Lasi lason akam si klem rong pulote quality education ta paphrang un-elo. Lake aphi si kepachiruipo. Kaningje Team Karbi Anglong atum ke sangsepin ho, abangphutin kaningje ta, a-meeting tin along tin amei along ta, netum ke quality education nangji pusi kaningje. CEM pen danglok do-an a-EM atum anta along along meeting, MLA atum anta ningjelo. Sitame lason quality education amonit kepamanji atum ta EM ta man-etlo, Richard Tokbi akai sitame klembomlo, dambomlo, padevelopji aphan, pachingthurji aphan. Tame lason ahutsi alangli Sabina Teronpi atum ke lason meeting abang konane a-program na pu a-party dun selet po, halaso a-party kedun kejoin dun pusi pu, lason atum aphansi mapla arvak dun long, boho arvak dun rong pulote kosonsi quality education kemanpo. Lasi lason atum aphan abangke prapjin pen akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame action envek nangji, rat athengno paklangvek nangji. Lason klangkle pulote mo non aphi ke monit atum aphan ke kephere ta avedetpo, kabisas ta avedetpo. Laso apotsi nelitum ke pini ladak media athengno sitame nelitum pu nangkoklo. Jongsi alang jongsi sakori klem aning hanghe pulote non nelitum asonson ke Karbi Anglong unemployed lo. Lasi klemkle pulote nelitum unemployed army, neli mat kali sita anut kaprek sitame pini sakori cholong thekthe atum ko-an ke-ong. Halatum aphan paklem nang, halatum chingthurpo, edon chingthurpo, adon arap chingthurpo. Alang jongsi ahem asor MLA dolo te alang klemkledet choklo, anut kaprek apurial aphan pidetnoi, mate alangtum party amonit aphan kachinghon amonit aphan pidetnoi, alang klemkledet chok ke. Jongsi klem athai ave te netum unemployed pen ke kaita ready lo, sakori klemji aphan ke. Tangka maha ave, akejoi pen kosonsi sakori longdunji ma pusi nelitum ke arnivang ta chonghongdun dinglo, arjap dinglo. Lasi la alang jongsi klem aning hanghe pulote prapjin pen chethan pen netum unemployed atumsi dak join dunpo lapen isi a-develop longpo, lata improve pusi pudamdetpo. Lasi lason atum aphan dolang pulo tangte prapjin pen tarlip thu nangpo, ako dolang ne pudamji ahin pen dolang, tarlip nangpo, than nangpo, netum unemployed atum ke ining karonglo, keklemdun longte ining karonglo, halahailo unemployed akemanglo. Lasi CEM sir aphan choningri, prapjin pen lason atum aphan ke action envek nangpo, lapen nelitum action en ma en-e ma, laso aputhak ke mo rat ta chiniji apot, lasi ako mo netum pine dothukok pulo tangte nelitum aphan sitame adai nang-endun longledetpo pusi ne rat athengno sitame la-ansi ningje cholo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.